Savages? Savages. របៀបនិយាយថាមនុស្សព្រៃជាភាសាអង់គ្លេស A savage a savage a wild person a wild person បើសិនជាយើងចង់សំដៅលើមនុស្សព្រៃប្រុសយើងនិយាយថា a wild man a wild man បើសិនជាយើងចង់សំដៅលើមនុស្សព្រៃស្រីយើងនិយាយថា a wild woman a wild woman Savages. Savage. Savages. Savages. Savage. Savage. Savages. Savages? Savage. Savage! Savages. Savage. Savages. Savage. Savage. Savage.